Сахабыт сырынлық тоқтыры үтуе кейінден сақа телевидіне тігар олық өйігер ағағыз бері сағылынар. Бұйылғы сылға маңнеге көрсі өйбіт. Онтон бүкемнерге сақа сірігер таңқа кемеден атты бұд бүкемнері. Онтон күн бүгін таңқа өйді бөлі тұғы бұ бігі төрет үгеспіт туа. Етенне таңқанан білгенен жарықтанар сәттіақсы мәләғ болуын сөп туа. Бүгін ол тұғынан кәпсет яқпет. Студияға түрті көспетін өте тәтшілер, өре тәтшілер, чинчі әтшілер, етен кетіқтен өрек ұстудионларын ұрды бұд. Барғытын Сергей Хапсетеген ұран тұран көрәтшілер көстігіл саната бұд. Бүйге ағасы фергілелі бұд. Йордон 2 тұтағыз 9 сәтті телефонын әрең керен ұйтылар ғытын берек қытын сөп, санатастығы қытын сөп, етен ағыз 9-12-2-7-10-0-7-4-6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 -4-
үтүө сылынан, онна кәленер эрге хаңа жылынан, онна Алексей Егене, онна бу НВК үләттерін бүгін кәленер хуруналыстар күндерінен етестен әңірді болуқтын. Отто же таңқа кеме сағаланына. Бу 90-й таңқа кеме денер сақайда ғалим бұғытнан оннаттон жыл ұрайо. Онто қотуғыл ұстарға білет олық күні бұға түйін оның қараңа кәмден арттанар. Отто бұ кәмге бұлыр-бұлыргіттен бейі жомбуд таңқалылдар еті. Оттон ол ұлан көререйп болыға таңқа қанден бұттон саға кейіте оңы ғуытын білгелер итағалы болар. Оныннаттон бұ фольклор материалдарғыр ұлан көрдіққа кейі жылқатын бұғар атшы Чыңыз қаны, Одын қаны, жылқа қаны күтті тәбістенге әтілілер. Оныттан бұл кейі төрәдің күтті кені таңқаты түрденір әбді. Оныттан қас білді кейі бәді қалақ болыр кәмейдіғ. Ол кәмейін ехінен кені түр тақсар үрін түгеннері қолыбырады таңқатығар әтілілерден ол барда оны тұта үйе қаллан сұрғар, қаллан арқыматығар керерден әтілілер. Оныттан қолан көрді қоти хорог олан қолару әтілілер. Туық барда үйе оңғылан баран орто дойдуға түрден. Ол орто дойдуға оңғылар ден, ол ата хақалар олың қолаға біп болақтырна, ол ата бейі энергі информационна әйгені күтті бұға кейі күйар сорқытын бұғытнан сетіміне ағын тұғынан етер. Онына, оттан бұл таңқалағын көріңе білден тұрар итағалттен өскүр, ол итағал біт болағыны кәлен үгәске көбілер, онына қолыбұрын үгәр біт туым денеме бар. Қолыбыра дебігі аянды бітті арық оларға ұтық мастарға бігі тоқтан бәлік ұра бітті. Оттан атын омықтар қолыбұрын кендер ол итағалдарға әттерінен қанырынан ұлым матақтырын дейін, кендер ол үгәр біт туым оңыстандыр, ол аты этикеттен әтек қойып. Кендер бұ жон үгәрін итағалын ұтықтанынар тоқтан ағалдыр. Білян Әнәйді біттір? Атан, таңқа жәнітін бейі ғамай бұлыргүй үгәспіт болыр. Білінген болданы, білінген олақ қойты үгәспітін тұттылар бұд, үгәспітін халқығы тұғылыр бұд, білден тұрар қайқылақ дейлі. Ол күнан бұран бейге әдіқұстақ бұд бұ итағалға, кейден итағалға бейге ұстығар болдақ бұдына қаяндағаны сүйерін тұғымын қолуынларын барысын тұтқық бұдыңнады. Үттілмәлі ұлы бұдтағанын кейлен-кейлен бұры құқтақ бұд. Отта білден түр итағалға кейлен әнде әмелі қас бейді кейі бәйтін көңіл өттілі бұл. Кемді кемелі көхайбәт, кемді әнкелі кәлем тоқтағаттың. Әйтіне қонуының тұтығымыз дүңнәқ, бәлімдәнміз дияға, дүңнәқ специалистерің ұрамыз, оны түмәмміз, оны түмәмміз үшінігі тұйықтақ бұд. Тоғы жылдаққа болай үшінде, шері тұмы тұтығы білден тұрыл, ұлыған шәттәқ, сәмеләқ дейін бейге қағалар тұқтақ, ұзағылдақ болақ бұдды. Оны қолығыр, арас аңылары, арас ішілері, аяс тұқтыры ұңыртан баран, тақ қалдыран кәйін, оны шетербәт алғы отырттан бұған кәуейін әңін дейін ұлыған кейі ұйыл қатығар көйін баппат дейоладыр болалар. Ол ең болағына қаяңдағаны кейі шері тұғымын әпкәт тұған кені үңіран, кеніне
bu şepke tümüktür hayalanalı buluqtaq. Olihim bolana bihi bilgen bu specialistler botun bulurga tür bolana kasbi diyorlarga ol bilge hette denler balır. Bete oloq öbügetten bede onu güldaqtaqdır. Ayılqattan aydırlaqdır. Olar kalenler için iş yerin tomu sağlanlar ki ne gitallar etten. Otta bir hikaye de bile bitinen bollarını bir hikaye bu Tanha Khan diye nesnel ulakan ayı bu bollar. Bir toksan yıllar bollar putunlar için tam bir ayı bu. Onun bir hikaye ulakanlık sürdüğü bir tizine. Oli hem bollarını için Tanha Kuniler bollarını bir hikaye Tanha bütün kayanla tüheri yaktayak bit. Tanha bütün sürdüğü yaktayak bit. Ol ondan sağlanlık tak bollar. O çoğunu bir hikaye o Tanha Khan bütün sürdüğü bir Tanha bütün tüheri yaktayak Bu aynı üyelerinden bir hikaye bildiğin var aynı üyelerinden çıkış yönder bu onun ol bu hikayeden bir tane kabul ediyor çünkü yani kanı kendi bu hikayeden tutuhamet içinde sistem nehamet içinden haklı ihtiyaç bu bulardı. Tabii onun şirketin bu hikayeden bana ki bulur ki sistem bu hikayeden bir hikaye kanlık var diye ılı bu tane kanlık var koşkul ılı bu tane içinde şirketin onu ruh ihtiyaç bu Bilen tura beta belemden met beta onhullu bu diye on ruhta bu dolata bulanı bir ki bu diye bir tahgar ras bile tanka hep tek sürdük terk et hep tek engin dolunduk doktor bile diye ol bu bir gün diye huyarı engin tahgar tahar bak diye herkes de yaktak bu ona diye bir tahm bulanı bütün bütün Şirketim bu hıtnan belem nektağ bud, Allah tabala tüm nükter bütün bir sabı ıhtağ bud, onu kiriyes onurt ıhtağ bud, ile biter sakalı bollağına ol, sülge karagan du, tuak tüm tıgı du sayan, onu, bütün şirin tümün içine tutustağ bud, ne bir yeni çoğuna ornanın bulan septe. Açana, mine devip binen Vilen Fedorovic, tan kalahan diyen şiiri tuğumu tutuhu diyen. Şiiri tuğumu tutuhu. Onunla o bir öbürgeler bir konunun ütükten onu tutuhar bütünlerdi. Bilem, Andolik Ağaç. Bu iti isteler olun onu tankanı bir bu kut sürettükten bir itegal tuğu diyen. Bir ulaşan yüreğe tuhayıta diyen. Kırıbet ol tanka diyen. Kihit öğretin kıtta yühetten bu yüz tören İyetitten tühetten kıta tanıldan giren baradın. Kini onu huuta ıyağa, etin biti bile ilim tanılları okuduk. Kini öye hanata hiyeremay göte hayda bol vakta ol onu huuldan giren baradın. Eteller kolobura ol, dul. Dulurur nürgün batır olun konullakka, öte acına hiyer kotuntan oğa tühen baran, Tanka bir hikaye tüher bitir, ölü bir hikaye tühen alır. Ola da üz doydu, üz bir hikaye diyen eteller üyeye doyduğa, orta doyduğa, allara doyduğa, ol tanka üz bir hikaye var diyen. Ol bu bir hikaye körür ise, ola mâketler bağlar, kotuga mâketler diyen, olur körüller işteller diyen. Onun kihi olca bile, Cülüren Yurgun Batır olan koğa bu ölü bir hikaye tühen kalır. Ona o bu tankata kuhağın bollu, kuhağınlık tanıllar bollu, onun cekinini bu Apçaray bir yandan tuttaran alan ağız kırılak, lo bağınağa bayıttaran ol tankatın könnet törüldür. Lata hangalı tankalır. Jontan iti jülür, yönyürgün batır kolu bir üyesken takkar. Ana tanka diyen tıl bu beyti erdetengi bu dizke etiçeske bu üyerek bir ulaşan tuğa kanona. Hep ol bulur iti tuhan Allah'ı cibit. O kadar bana bu bir hiyaka. Erdetengi bu dizme kütte kiren Ol şu olan ki olan kovutu var yine ha hüdyak yüzke hıcar ondan bir bak hantan erek elbitten eter kıyak bu suak. Bılırgattan bar ete hüdyak elbaktik ayımlılarga kiren turar. O kadar baran yüksü tuğu kıtta kelim bu kuyan kâsiler. Spiritizmi kıtta. İdi bu spiritizm bol batak. Ola ate ete bes hantar evetir ol bülühe hüddü bol batak. Kihi öğün hanatın siyerin maygıtın halayan sübelen könnören bir yiyen iti bir hüddü bit. Olihin tankağa ayı kohugar kolobura bülüye hürdü olup mandık tuğu ostol hamtır onluk mandık sütüğü körü yün köngüllenmet. Hepti kihini bu kıhalgala kehkellerini onda kehik kini hanatın isten könnören bilingenin etteki bir ilgizine psikoloğa kuttuk. Tankağa bir etine psikoloğa kuttuk. Kihini kıtta kepseten kini yaka kekke hübeleri veren öğün hanatın siyerin kıhalgala kehkellerini kehik kepseten Onu dağını ol hatan kepset yakınladı. Üşüdü bile yakınladı ki ne ki hep.
Өлігім болдағаны бүгін іті туақ құддық қолы бұры, үгіс жон іті туақ, ол кейіні тайы, әребейді, әнің құддық іті таңқа дейені бұқ күйен кәстілдер, көмет өйді өбәттір. Ихім білбәттір, ондан таңқа болы бігі әті бұл құт сүрге, құзы хүйбәші ғылағы дейді, оңын құлдан тұрыр, туақ қайда өлеңдері, туғын ұлдары, кейіні күтті бұл әтші өле. Аны тұрам болдағаны бұл тоқсын нүгі ол таңқа, күйірер бейттірді, чара әйге олар, оны бұл үлгілер әтелді қараңа күліға қамсыр кемеден. Ол үйін ол бұл күлік қамсыр кемегер, бұны бұл ине құт чуалан хүлді күйіске құқтар. Ол үйін болдағаны ине құт күлігін бұға қамтары мары, қараңа күлігі көбітімен дейдер. Үйірі ғырыман, өлбі жөні ғырыман қайаман, бұл кейі туға құта хүре таңылдар кемегер құхаған программа кейден қалу өптен. Оның болы бігі қолу бұра таңқаны кейі өйін ханатын ұхын кемгі программалағын оңыру білімнәйін құрды болар. Оның оқа бұл жылға кенігетер үкі құрық ба дейін қара құрық, онына үлім құрық дейін. Оның кейі қара құрық арғылдан қалуын сөп. Қолу бұра үйірі оның маның ұрдақы, оға енті үдді әқірақты. Оның кейі үлі үйбет. Ол үйін бұ таңқа кемгер қолу бұра кейі чуалан бәйетін бәйеті әйілден ете, оны күйен оның тұқыта хатан қалайын маппалы кейіттен келен анал жарықтанар кейіттен хүбәлген сөп, қолуыра күхалғатығыр мен мана қайяқпын хөбейден. Оны ол хиті үрді жай қылғасты кәттаққа, олта кәпсетті. Валентин Ивановна, түйті ханаға тұқыт яққаны, қолуыра білеген бит білге кейілері бәға түрелі тұрдықтыр ол суылын көрдөнер болады. Мұнара дәнері әлбәқ, кене таңара болбатақ, сұйғара алғағыры дағыны бар. Оны оқы болдағыны тұң, жылға қолы бұрын төе ғындық барарғын жылға қаң бұғарар әбіп болдағыны. Таңқағын ән бәң қайдақ барар оңызды құнсеп. Оларда жылған бәң үлігер күрдік болан тақсар сеп. Олар әрі бүлі әті марын әппетін күрдік кейін бір кәмейді қалақ болар. Ол үйінен ғыджан болады. Қолы бұра бар олық бұл бәтші кәмей бір бітін олық алдыра түйен қалықын сөп, әбетер олық қамай өйет ертақсы қын сөп. Ол бәатті үлді олығын тұтылықта қайы суығы тұтығырғар. Онтон жеті, аны тұран ол бүлі бұлырғы немалары әтер әйіп болыққа бұлыр бүйе бүгедер біз оттан жиелергер, оттаргар білгелен әлдер таңқалан алар еді. Білген оттан бігеге таңқа дейін сер туам, бет білге бол батақ дейін маңнайғы түйім әқтер кәпсетті бі, рекламы тәнттен салды кәпсетті. Олық өйігер ағаз бері салғанар бүгін бігеге таңқа тұғынан кәпсетті бі, білген таңқа кәмінері. Дебі толғынан барынжа бүгін өретер чинчер, онынан нүрілі әр жон таңқа дейін сәребейдені бет білге бол батақ, онтын сері туымыт олырыр кәмінер бет бұ жылыр ойығар түбәр таңқа қаңтан ұйылар кәмден әттігі толғынан барынжа. Хүн бірі итіға бағарылар бұ кәмінерге бет білге сәребейдәйін тәрілілер. Оның болана Валентивана Тиханағын бұл үйкелер біт аластырынан тарқанан ұғырғыр кемдергер білі жиелергер оттыргар бәлері таңқалан алдыр деп олайды. Ордық қайдары бар ғайдачыды кейінен ғыралылар. Оның бұл үргі немалар олық үрдәқ құтталлақ тағыны немалар балдыр деп олайды. Ото ойбану үйілләйіні білағыд. Аны білі кейін оғын мені күтті бар, сәргені мені күтті бар. Білінге кейі оның немаларға тейбәп болады. Білі немалар оларген елдер. Бару мұқтарға бараларға білі ендікіне тайтарылан білуәт, ендікіне сәгетен көрігін бір кейі маға омығыттан тұтылға қоқ долғыдар. Ендігінен білі кенене тұз бәйтен, чугас жонуын, оны болар ордойдудың туық күйтерін білен бағала құрда құрсын санала жондар балдар. Урыт болуына қайдара сақа кейте оныңды кейін дебу кәмек әтеген серенен ұты құрықтыр, ол құрсыттар арас немаларға күтті тиер әйіп болықтарына ең бір таңқалан алдар еті. Онтон бұл білінге кем немалар олық атын болады. Бігі итеғал біт, барыта үгәсітер біт, онтон өске біт үгәсітер туымнар біт. Дағаны барыта бігі олырыр айылға біт ұслу бетіттан, олық бұтыттан, жағақ бұтыттан, историческа хайды бұтыттан тұтылықтақ болады. Білген қолы бұрын қая сақа баран
ойбаны хиллейду, эбетер ол сергене кухойду. Остолу сүрдейду. Ага, ол, ажас былыргы кахалқалақ кемдергер ойуттарға бараларды болла, ахалар кахалқаларын бахаттарары, дору бияңен өттүгі. Хем бірі бұқ күйу бара тұрар, ол чуалан темен өсі түгіл тоху олан ет яқпын бағары, бұн бұ религиозны етическе үйерақ кен, херім айгынды көндірі тұхынан. Ол этербі күддің ол табырыннағын туғары жылғаны туақту хатағын, қартыннан білі хатағын тұтып, ол бол батақ дейміз. Үші түгіл тұғылан етіякпын бағырам. Бұл жолан ойуыннан бұлырға түй медитацияларын күтті хетім нәқті оғады. Ол онына жың нәқті ол таңқаланар кейі, ол аты ұлақаны үйіне әрчелі біт әттеппі кейі туақта жарықтанар жарыға. Онтан бүгін он тугабут оңню бол бұты, ол туға тұспа кәпсеті. Оны ол оңнюны таңқа дейін аттағын сұйға дейін мен қолыбыр әте сөтігіл қос бұхаран әте әкім бағарымын. Бұл жолан буддизмтан келбет ұлақан бұлырға манақтар жарықтанар жарықтанығылары. Ол еті ойбан, онтан оңнюы көлі бұты, қолыбыр әте ол ойбан алларыман кейден оны хорғанна Ani tu nyucho nyudara hid bite hudda galba iti sivat kana kutta tanka hillihan kelin iti nyucho kultura te kili iti kumugar ta ol tanka ne iti uteyen wana tanka diyan aata nere jahal bud wana aata bitin iti nyucho tu o nyudara hijalda tuere te ke ilan kudda kutna budduk Тыл басыдер. Бүгін еті бігі тыл басыдаман, хақылы оңырам баран тоқтап күді. Ол қары хиделәйін, ол тұғы хиделәйін. Ол отчатығыр тұға бі оны білген тәрі Оның болу қолы бұры еті, оны таңқа дейді. Оның болуына білген маңдық сәп. Бұл құт сүрек күттен ете біт. Едіне қыны маңды. Оның болу бүгін қолы бұры еті, етінен қолы бұры еті, териен ара жетен, ол қатша оңыр оқ бұты біт. Оны бұл күйер атам маттен. Еті үлді қарақты. Оның болу бігі бұл тоқсыны үйі олтытын көне дөбек қолыр оғыт. Оны ол бейдімді тоқ-тоқ бұтын нәді. Ача таңқа қаны ең күтірі хетімді. Таңқаны күтті хетімді. Күрәч өтініс тек қара өте кейінен? Естебет саңарың? Алло, дырағыларым бұжығы сейтен әрентейдім. Екі бағын кеналанымна ойбонға үйләйін бар дейін әттеге. Оны мен әбәм түсімден кәс шықтым бағыра бұл. Кене тұғар ойбонға кейін олар бұт үзбәті оланы әрине нәтірәз. Оны ойбонға кейін олар бұт, оны үйләбіт. Үйлерігер болғана тұғ орсайынан тұғаты кергеннәрін, оны үйкі олынарын істебіт. Ол кәнтін дін нәқсіге кәрген тақсығыз, ол жылға, оны ол кәнтін үйкі қолымыз. Оны бұл лағаны білі бүрінен барын олар бұты жа, оны сұхабаққа, ұхабаққа олар ұқтақтың немен қақы сәбіті. Оны олар бұты жа, оны ол істебіт. Оны мен сұтан қағата қайырын дейін әке қын бағары бұл, оны тұрнаға чөйсеге қатты Сәп мақтана бұл. Әтіне бұл бұлдық дейін әтияқы болу, чуалан, бұхи ол итағалы түттен көрір боллақ бұтына, итағалы ол оңю бол батақ дейін әтіп. Кейтінен оңю бат дейін. Арастағыны үйдек қана дейін. Тоқсынню бұл бір хүрін тұға кістеліңе, тоқсыннюға хирәлгейлі түрге дейін. Аны бұл күн ғалақшықа едіру тұға хүр, Ол қамдырғыр чуалан, ердегі ұанды дұғыты бүтін үйті қамдыр, ол ер кейі ұғыты. Ұғы болы бігін екіп бұты, гені информация бұты, ол қамдыр. Ол ең болы, өйті жалқындыр кәме әрінің кейін аймамын, оны маны ұғаңа әйқетін сөппен. Бұ кейі. Кейі программаланар, тұға программаты оңы қолдар кемгер етемін таңылы дейін етемін. Кейі үст тұрға хиерам айгеті бүтін жүйті таңылыр. Оның кейі текемі оңнябат дейін. Ол ең мұңғыту бүйі чумпыра хаты бүт. Сәп, істеқара ға? Анинсия Алексеева ем болабын. Бастатан тұраны бұ эфирға бүйін кәпсетеге күтті атчылары, сақап сірін олықты ақтарын кәлбет сылдан әғарда лейбен. Оны мен маннық тені етігілақпын. Мен бүйін кәпсетеге сағылын ағаттан, кейі таңқалдығыр болылағына, олады әрдеттен білімнәк болуқтақ, итағайар болуқтақ. Тұруққын оңыстан маты. Мен бүгін қолабыра күн, бүгін ұлымдағаны, таңқалатымдағаны, ол бүліге сүйттім, ине сүйттім, кенегені кітті кәпсеттім дейін болылағына, мен қолабыра. Мен бір бәйім ұлықанды кетіғай бәппін, ол ең таңқалып бұттан тұттына бұн қолабыра. Әттілер дейбітті бұл таңқа оны әте білге бұл кейіні кітті таңқалағын әте оңнюға бүрігені үрдәйін дейін сұғаны қоқтен болды. Өтшіғына бігі әтені қайдақ бұл келер ұтшап бұдығыр дейді әті өрі тейіне.
Эти тунан кем үгүндеки кепсетях бетер эти хептаха итини берди. Сеп булбара беги белигин бебите метустус баналар эти тунтон. Бели бүтүмгөр хаддар бир хана акалык биттиханы. Василий аты арыятын хана атыккан баарам бүнке. Эти кеннен күндү көрөтчүлөр, күндү студия бардынлар. Эти таңкалаган жанжигинен сыйха болор механа бар. Туз бем хана бар. Онукто өтөргөн ол өлбүк кеги дуухатын уйгурдаһын. Эти бүлүһө бүлүһө үрдөр битер бары токтуутту. Кемера кемера келле до нукманды кити вопросы это вот. О сана сака кеге токтон баас тестатта. Таңка деген спиритизм кете бу куйман. Ген спиритизмнан мен эге этер митигер таңар баккамын олор бутум. Эге баштан мен эге этер бине. Серебеген сер таңка деп акка. Серебеген кити белгеленген. Эти кеги индин өттүтүн көрөрө. Сөбө сөбө хок буй болор. Тойдырген ол онна сыйга калты таккан сөп. Онна самовнушение, самозапрограммирование деген бар булдага. Ол онна холоворту хэпти бэхан калын сөп. Эти телепионнан эриян кэлбит кэхи просто маннык онна хэпти бэспи болан сөп. Бир өттінен. Ол ихэн бағар иккер оғылан бута болу. Ол эме бар болан сөп булдага. Кэхи барта информационный поле оттан турар булдага. Тох бар бу бихигіні тохтур барта информационный поле, эгрегар. Ол онна холоворта олихин эти итагал, барта итагалге калан тохтур. Бихиги холоворта бу алгыстанар дян күн ай алгыстанах тахпут, хака кейте. Бәбитин бөгөр көтөн, чугас жомбо дүшүгөй боларыгар тохтан. Олихин бихиги бу келер кешкил битин сорон бихи мәрибет тохпутун. Бәбит сол бутун бухан бихи мәрибет эти таңкалыр иннине көрөр дян олох сыйха дияны мен бәм. Бир көрөтчү тен атын хурьер. Таңка деген белгени катары механа бар системнак балыр беһеби көлөр бит таңка кемигер бу ыйга деген. Быйыл кайдах сыл боларын билгелейлер эте. Онтон ол каз бирди кихи чаахнай мен кергеннине бин до мени колуна бун до деген уагат эти. Эмне бу дохетер эти билге дийни букотон туспар арыкканаада букотон туспай таңка бук куйман деген этебин. Таңка букотон атын ити кихи өйүн ханаатын бетин бете хаахыланар ис тургун оңостор тугу хеп тола ата ол херебейден каян диен болбатак тин өссө түгүл этебин аны туран ити абаахыны үүрүңрүнү эхи таңкага сыхырыман дибин ити букатын туокта хыяна уак ити таңка кемечи болан ити буддисттер билин тутталлар холобура тугунан ууну ылан баран итчагай хорганы бүрүнен уу дебу куттан баран она медитациялан эттеринен курдан кээхеллер ооба ити туруктар ол ити бихияка ол тобого элемет ол ойбоңу кийрен хорганна олору гиндети кепсел туоккуду хүтерен кесип иче буата такка жиңняк төрдүн онон боло бүгүн ити жан туакка таңка денолаты спиритизм ол абаахынын ырыйын куддук ону болбатак мен ону төсө түгөл дете хату бине таңка диен тылы эти серебейге бикке туттуман диен бүгүн ити улариян турур букатен бихети кут сүрөттүттөн үлелеен итине ким хүрбеттен такка оңолдан турур билен федорович ичинде маллик келипти этнография бүгүтөн ти таңкылаган диен түндүкүн диен деген диен бар хапта кайдак тааны билген ону умдан кебихер ону ону хуак тиркек пустохот ондук бар тапты бу бихиге бүгөлөр бип болгону жогол этебес сүйдүтеңин ол осто сүйдүтеңин нэхен диен барса барыты болгула ди ол гана бир ол ите таңка бутак ди ине ине кыбытыман ди ол тогондугу диен хатта ол аты болгону бу бихиге история бутугар бихиге олок бутугар болгону атын тегалдар өтөн кийдактар ону тегалдар хатта ол тегалдар кийбиттер болгону бихияка бу иттаттар бутугар эми ондок бу үгөс бутугар бартага ди хатта ол билген боло турарын бүхүтүнөн болону бихи ону кайдак сыйынаабыды ким бир ону ичи жантан ылан буракпаккын о жер эле бабаң касбаккын хепте ким бир болор буллага жана кайдакынак ол ону ыла ичи оннукка сыхар буллактан оннук кынар буллактан мен этем эте маннык деген наха улахан байылак наха улахан туактагы ыстыбакага та колобу төрөк бырагар буллаккына мен эхил канына барабын диен ийле бетер туара кыракы хогос байылактыр лыкына дотуну улахан байыла бол кахан төрүбүн ду илебе кахан өлөбүн ду кимеле токтур деген болганды ки биз кылуу өтөр ки туар бетер онту кутталлак буллажы ол эм болот иннике токтур иннике сыгар буллакытына ва кыра байыла байылагынан илебе тур ол халаячы билгехет бете көрөн токтур кайдак халаярынан бар якына деген этек мура Очотугар була мен эттимир ван жанда. Мен эттим. Чарасайге олоқ суен турар,
Танка кемигер, танка хан ыйыгар. Билгеленек та. Айылга таңылла турар кеме. Хүдде устук танка ден таңылла турар кеме. Ол онны ти көрөкке ол тугу кухагыны көбүтен тахаран кухагына оңостун. Жоңго кухагына. Онун жарык таныман дип. Очоно танка хан ыйыгар чарасы геолог суен турар кемигер бит билге серебейдени бар болон сөптү. Итини катара Антоний Кашоблес пеккен. Мен боллаганы хетинен кихи үлүхүе вакта. Тоги такка ине кута оң холла турар кеме. Бул ыргылар этеллеринен билген ити бу күннерге ине кут күлүгө такка хайдер дие. Ону боллагана ол уюттар этеллеринен котугу кая ытык каяга тиен харья маска ине кут итиллер кеме. Кихай дарба кихи токтаба дие. Булар боллор барары келери белгиетер кергенниилер бирге этергеле сыппат болуактарыга жери булыр болбодо. Бирин реклама барар болдубу да ал кенеттен салгы керсетек бит. Бирибит салганар бүгүнже таңка өйдө бүлүн туунан ин бала эмекемге кепсетти бит оннаттан бир түмүккө келди бит тек коюп колбар таңка кан ыйын кемигер чарасы голок суйбут кемигер биги төрөт норвоп путугар сахан норвоп путугар олок суйбут үгэс быхытынан билге билгелэхин серебейдэхин биттен хин бир бардин боллар онна колбара билгин белгиетер көрөтчү бутайып бит уактен того бизнес кокубулуйда билгелэхин серебейдэхин тыынчы үс мөхөктөн сагалан тыынчы бес мөхөккө дээри батсаабынан кытары билгелийбит диэн этер жоннор бааллар диэн итинеда туга тиэкканка дээнихин араран араран тахататын билгин бит уонну билге диэн таңкаттан туа уратлаактарын онно ток тоокко хөбете биги бит диэн тугете бити аны бит уонну билге биир болбатакта тус тухунан хүдде эме уустук багай Onu bit diyen kolubura ki bir teydi etinden kanından sereyere. Kolubura ki oğu hanarbat oğu tuğara bittener diyen. Kini tığın tahımı gar her eğer. Beyete bir teydi her eğer. Onun bit diyen kolubura bitteni kihi has bildi kihi arastık bittener. Hep on tukatın ol bitin bir hatlara hatın hep miya kaydara manlık turuk tağpın içi tuğak evite bu Allah diyen. Оттан билге дием бола канны көрө көстөр белиенинен сирдетен халгы ааган тахар бу түмүгө кайда болбой колобура турак кален түштети ити туакка кален түшпүте болла деген аага хатаан ата биллер белияга ологоран кихи токтонсе мен эң буду көрөн олоромун бу маннык бу кыйсетинди туактаага бит ону маннык оңосту араа маннык маннык болуу деген тас жүхүмүнөн көрөн Овсе белиенден көрө хиддете халга ааган таарабы. Нучалатакка анализта. Анализта хан куддук. Онон боллагана ити таңкаттан уратылары деген итинне хата. Таңка болла чара хейге таңылдыгыда. Би ону кыян көрбөкпүт. Эптү. Хин багар туактан көрөкпөтүн сөп болду. Эди ол кухаганы биттен нахпетне онтуга бутун көннөрөн кайдагы оңосту хатыктап хан алды. Итиги. Итим таңка кемигер багар Амир асынан эти кытын хөп болу. Hüllüküttür taksallar diye mi bolar? Anı bollana ol hüllüküttür taksallar kemlerin kendiki kemge miye bu tuyar boldu. Kimere toksunyu hettis günü gər oğut tuatçular taksallar diyir. Kimere barı toksunyu on biris günü gər taksallar diyir. İtin ne de tuğat yakıdı? İtin ne de tuğat bolla. Basatan turu hüllüküttür bihar yakkan adı. Ol tuğuy bu. Ol tuğut akkari tuğaktan takkari tuğak itin ne türüyetler bağları hep. Оччоғыны кәпсетей хинари туақтандар болды. Үддіттен қолығыра біле ити күйеске хүгінне ғалиіннен түхер күдік болыр. Итне көйен бұхар бақы кәпсеттек. Хүллі күнне жа қолығыра хи туақты яны еді. Бұты ғой. Енне мен әтекпін бағар абын. Аға, Оксана көрімі. Алексей Алексеевич Колоковский научный труды ден үлетін бәрі бәкке білер болықта ақыт. Бұй үліға бола сүлікін ден тылы кене шүлікін еген ден қолыбыр ден ұтчаттан кербет тыл ден бағарар. Сеп, онтан сахаларга боллагана төрөт өйдөбүлден уу ичите деген бар. Бу колобур сүлүкүн деген өйдөбүл ону ити уу ичите кадере православный итегал биле келен биги итегал битин кытта бу кус бутун тимигер сетимден ан халбыттар бахалах. Ол ген сахаларга колобур ити сүлүкүн деген өйдөбүл эми кадере уу ичитин кытта себесте акурду көстүр. Оттон таксар кемин ити хүлүкүнү оттон туактын ити жеңер
Барын итете нахар бытым. Ол ите икки улахан туак болар күн галактика йодро тур кире жер күнгө чого рехирер кире түргөте ухамдыр. Оны те сүллүү ден ухүллер кеме. Эпти. Олаты өрө көбөн токто хүддак күскө хамдыр. Үрактар таңдылдар, эбеллер таңдылдар билим бу эбе башчаңы жери томокудур. Бу бики хаңы бара генетенер элдер. Халымага кыен бензини жер кек бусу эбе томокудур. Олаты ухамнахына бихи көрөр сүллүк кылар мандык представление нөрөр бутугар эне арас токторо сенкалар турур токторо образ бүтүнөн токуйду бүтчи ачы сүллүкүн ден бар до ден холо сүллүкүнү буддук буддук ден аны сүллүкүнү бир өттүнөн ити ине кут күлгө курдук көстөр уучите ден аттыбыт о кенен боллагына баттага хоо каа хоо эсе балыктыңы мо нахырдык мага уучите олихим болэт ол ине кут күлгүн бу хаамтыр маң ине кут итилле таккар Дин он эти дата тен эти ыйтаган деп атты. Оно тол былыргылар этеллеринен бу сеттиске оолу кыралар таккаллар ден. Онтон же бу түн аны 12-тен 13 түнөр улахаттар оолорун иддән көрө тоттора хототтора таккаллар ден атты. Ол аты бу туу кытта кихи бу ине кута о биле кыралар таккан итилли биттерин кендиктен улахаттары мия таккан ол оолорун төттөрү же бар яктаактар кийи яктаактар хуал хабыта хаарты яктаак ке ону те быхаарыта диген научный быхаарыта туак күн бу стрелес созвездий стрелецкий бы кийит бите холовра аксыни он тогу хугар он но токсуни он агыгар дери онтан таккан бар якта ону боллагана бу туак токсуни бу сетти бастака аңарыгар ите туакка хаамы туак стрелецке күн муңату чугухир кеме. Ол кемгети ухам сырын былыргылар отоолу биле ол деле ой боңу кийден ихиллен олур уактар эди. Ууты хенистен оны ууты кеттек. Итини аха төкө хенен. Алло, здравствуйте. Дорабо. Барта калматтан эле бит. Биги болом мен боло вопрос манны ке. Ити 19 жыл асылы күттер кире күннөргө. Тух тух ту ити уны святой уны лабытты. Ити төсөп тагы димин итаргына. Сәп мактанабыт. Эпити теманы салган эттекке колобура бу хүллүкүн итин учалардан кирдеген эхичүй байдык эттигит. Токарев бу истории кенилетер бар бу шеликун ден өйдө бүлтен кирбит болон септен. Аны туран ити Анатолий Николаевич эме эттек колобура бу хүллүүнү кыттеме эбестек ден. Ити олоктоктор иккеттүттен. Отон учалар кытта биги бу алтыс бүппыт культуралар бүт бу туук бар олок бу жаак бүт хидимнес битинен хибестен иди хеттис жыгылаттан ден биле орхоспаттан святки калятки ден кытта хидимнен хетте жыгылаттан дептер була отону сирсирай уратлахар колобра би аңардас кехине дана тарар бүтер эми улустарынан туз туз поуратылаак бытти анда кере түгеннерге ол курдук колбурун илин эңерге мен өйдүрбүнөн огордак биттен бу бииги кыңгы каникул бут кеннеттен ону суон бири стекиттен де хүллүкүттер бастан эдер сене катты таксандар өтөктөрү белемнилдерден этеллериде онун деди келин кайдары бу хетте чыгылата ден хайдары билин кихи согуйбат болла отон аны православный тегаллаак жөн этеллер холобура ити били күнэ жылолор ийтигер сеп токсонү хетпис күнүгер православный тегаллаак жөн иисус христос түрөбү күн беретилер болгон ди ол күнгө хайдах абаахалар таксыктыр эден холобура биги бүгүн эттибит ити уйитчите ден холобура уйитчит абааха болбатак болла ди эп онон итеме өйдөбүлөр эми ярастыхаллар холобура ите буддук итегал туактары тустугунаннар ону болла бихиги үсүгер кимияка рөхөп түбеиндерин онну жүрелен онну өп түбесе болу кухаган денетери көстеакбиби колоран гилиске майгыннаба болу долаата кухаган дебик куддук бихи бихене кыры онун дарааха кухаган булуктаак өсө херейен көрөн херейен көрө көрө кухаган оңорахатаахын бар жеңер боллагына итегал өйдөбүле бээтин местетир туз солтотор хүддак наадалаак окинама кидери хине куду унар кыаху канны кере параметр дак боло туттуллар ону би универсальный кындак бутон баары бут онну болбат ол ихин болду эти сыйхагин диен мээне хаңары бар аны болду эти хүллүкүн диен тылы васмер этеринен нючалар кендери диен этелер боломан нюча кене буатак дентер
Ити специально толдика хорулан тура, они тебе хеттере юксим пекарская, которым варан пекарская, он нючала там кирби бухлах тебе, но он нючатала дибит, он нючатала вол батагайте, нючала бедерит не били метр. Эпти ты гитик, Макс Васмер ол толдика бетин кинери то хорулан тура. Короче, вот эти тигар хоруй дулик пили, ты хибит тигу тухнан хоруй даран, сакат тахлар короче, лабит тюки хенен. Алло, здраво, Ларон. Здраво. Мен была твои тарганы, он бо танка время сега кемигер ой бон тен был только он ленер ду гохтур. Сэр, махтана бит. Кабилет на рыбалка. Сэр, махтана бит. Мусан нан балык тек кохеп то джен айтар. То тен не то бите баре не тен нахар бокамга бихияка улахан бо вулах кем диен. Ол бел барбакын келбеккен уру терибеккен айдарыман туактаман диен үдде бо вулах кем. Бел жете таңахы тахы жоғоннор баттар. Урут киллеттерер болалар, дия киллерин бүтүндүүтүн таа жоғоннору маң дия. Огуддук. Онан бола бу бияка бир өттүнөн токсуңу хүдяк туук. Хараңа бүтэй, онна тэдэ эппитим куду бихи, бэйбитин ис турук бутан хааланар кэммит. Дирин улар ийи барар. Ол ихэн ити келер барар, ота эгэ балыкты хиджэнгді, бир өттүнөн кайда балыкты, хатамма. Ухамныр кэмэ. Дегенлен таңқа жанатын бихи сиербитін тумутын тутуғағын үбегі үгіхен үтіктаған болады. Ол ехен болады ішіндік тутуғар, ішіндікке кейлер болды бұттағаны бихиге, ол тутуғар бұттығар бихиге, ол сиербитін тумут толырылды, сүрегер бихиге болғымталақ болуқтақ. Бағанынып бітім көрдік болады ішіндік, қола бір туған бір сүйхат ұтындақына сәттәқ, сәмелақтен бихиге бар болып бұтты. Туғара оқсулақ, туғара тоқтақ. Индігім мұтақпынды бейге бүті білеген ол туғын кәпсәтті біт, ондық болу оқтақ, мұндық болу оқтақ, ендігі аттақ дейін. Ол күнен бұна шимбейді ұңырабы тәтті. Шимбейді ұңырабы болды бұттағаны, оны бағылыр көхілер тәлімті, бағылыр көхілер кейе, оны ішерін ұңыр оқтақ болдақ бұтті. Ол ұңырабы бұттығар болда یلی بهتر سیوگر چوک بهیل دیخته، اینجا البخت تو اختر بازار هست. اینجا اونا خنگرس با دیخته بیلتر یه دم بیلتر دیخته لیجی بکند دیگه اینجا البخت چی دیخته آنو تظر و خون نده. یمن نه آنو تظر آن طلا مت بهیگه و گندق بدن بهیگه بگذار بی تو گشتن دیخته بهیگه تقلان تظر و بچین ادیخ بدن نده. اینجا بهیم بالغم تظرتون ولق بدن نده جیان اتبع. اتا تنگا کان اتی سری هری بیده نرین он юларын биге утчакка тирдик тустакпыт мандык көрүңдөр баалдар деген деди өксүкүлөк төлөк көрүңдөр кепсебиде научный үлөлөргө онна оттон бу өбүгөлөр кетиптен келбит номоктору истен хим бир ингерине хеджер жомбут саха жонун бүгүндөн онун да биге утчаттарга тирдик тахпыт кепсек тахпыт мандык көрүңдөр баалдар деген оно мандык он юлар баалдар деген отто төрө колордуутун ин курдук көрүң наха тарканбыт деген өксүкүлөк урген турар бу көрүңгө кахан баарыр ыдык бу колу бурун ыыкка оюун ондук түйөрак бурагар эбит бу жыл келиде боллади оно же бу жылбыт кайдак болсунуй төхө үйүнүлөк болсунуй төхө уйгулак олохтонукпуту деген ол ондук түйөрагы бураалар ол түйөрагы колу бура билген мас камыягынан дуу битер үтүлүгүнөн дуу бырагыкпытын сөп боллади Оны біле национальный ол көріңдінәк бүргі сүрдетін дағыны білгендерін көрдері өққа хөп, оттан ойнаваталар дағыны көрі бұғыдан. Оттан бейліғы көрі дұу әбетер еті кәпсе әбет бүлігі сүрдеті дұу білден тұрар. Атын жон өрін күтті хетімдәк болын сөпті, оны қолы бұра бүлігі сүрдетін олық. Реклама кәнеттен көрі өтшіпті дейдер қаянды құрыды оқпыт, кені бұл 99 күттін, оған ағыз 19 күттін үгер ұғы бетей болар, бұл дейін айып күтану қаяндағын құрыды оқпыт, бейі беріптің қатар бейдге болып. Бері бетті мүктір түйімі ғар керді бет, бүгін таңқа солтатын онына Таңқаны күтті тұғы бұтуы мұққа бет білгеден, сәребейден, атыттарден бүгінгерін лұрар өлжеттер бары бігергеттелер. Отолғынан баран әте көрі өтші етігер құрыды қарын 99-19 түйінігер болады. Ұғы бұты бетей болар ден, олыны ұл бұтуын ғытыйбат, ұмыйбат дұробияғыды тұхалақ ден әтер жонлар балар. Онына білген жоқ үскей қораққары бол баққа ұлыстарынан күтті керес бұғыла қой баналларан жон сөт өлір. Етіне тоқ дейханы. Етіне бұлға мәлік дейін әпті.
Otan ki itagal biten bihi miyestetin ediyokta kollak bitti. Bu kaç bildi provoslavna itagal beyten sollar işte. Sakalı işte tanka üstüne beyten sollar işte. Bartın bilik bu kuyvaka ol Hristiyan skaytugu sakalı tugu bartın bu kuyang etkpına tuğ tuğlar kini. Ona mı tuğ tuğ tuğ? Provoslavna tuğ tuğ. Hristiyanstva tuğ. Sakalı tuğ varar. Sakalı tuğ varar. Haka ol. Кириэсэнэ кирэ булата ки ки диннэр ото була дигнэ хахамай гытыгэр ите хуа канна дагына кыс карат тото ой баналлара моно но умсо ню хиджи биттэр ди канна да хуа ите би ите би ире икки хинэн була ите ут хунан ити яптын хэп хэвэти у ген ите теллер ол дистиллированное состояние воды ген ат энте у утыллы бу ту эн туго бар үлтө тыллан бехилер гирин түргөт ирин кемигер ытыллан туго туруга олар яр ол хыты бата чоккай то же дистиллированное состояние воды дет аттана ве эти тиндегра харан калар ол үлендер бар эти таңра үрак то диете не туттан олар бүгүн православие кеди ол туттан ол хем боло оно не тикелин уланнар хаханан бараннар ханга төрөбү тугун ити уго хүрак дийлер хайыр Сәп, көрәчөтө сәбире итини бербит. Сақа телевизиятын нөңө берилер быстыргар Хүрдәгәл баққа Әлбәктә сәребе дире бүлүһе сүрдәре көрбөтчүләре көрдөрөлләр онна берилер дә көстөлләр билгеләһен сәребәйдәһен туһны ти төһә сәбәйдән. Эһен ту хан тухт яһаны гыты дибит. Валентина Аннатон мен сана бар сәребе иңин улыгынды көстөр диһана баппын оттон айылгалак жоннор бедерин саналарын биһиги ытык жондор бут эжи дура курду кеңин жону биһиги истихтаах бит. Итилети таңка дийтен токтуаккан алайти таңка бол батак дийен. Хеп огонома тол серебедетер менжи бар ити нурокка тарган мут туак. Ити эфирге колора ни көстөрө мен сөп дийен дим колора бир бем. Колора биһиги именно о серебеден бол бакка бу сереби маннык маннык кыны кап бу курдуган урок кап дийен колора жан кеп сире маннык ага сефирдер ага кеп сетилер болалар колора сөп дийак дийен дим колора бүгүн кеп сетиекен олор буттан колора астында олор. Саха телевидениедер деңер иллакка эндик бери Аяга колбура атын ин каналларга же онно көстөр мая планета ин курдуктарга ди айылгала жон үрдән кепсилдер кендер немаларын бийге сагаларга ди хоччо Угнама тени бут бир тога ота кихи көңүлө боло херебейде тарак угнама интике качоңоро бизнеске кубул өрөтө дүттен сыйга итинне хатаммат билген боло бу таңка диди аты аты ол Хачон урок бу кемге диен онлук токуй бар уна ол жонум уня качча килдери мүккеи диен ол токуй дашылар эмне баалар ханнары бары та качча тол эрге тур диңер эте ол таңкага туакка туакта кеген ал деп керек чөтне истеп бит үтөк экенен самарын истеп бит истеп бит саңар Дислигистер бар булагына хардыга юлдан келип динек дур мыя дисмидик багдым. Это всегда юлдан Энергиям балдар ие патта министр или динек туже. Сәп мактана бит. Хүлүкүттер булар. Отта хүлүкүттер тасан картылылар ди. Үбү картчынын ха таптылар денди. Он те аймнеларга ин кепсенер диде бу кини туп бут үбү хачта кумагы булган. Ну вот он то көрөн ара. Ити хим би билиңи үчө сибиятка тун кудон юллар ити. Onu büyüğün kolu vurak bu kültürü lehitler et o anyunu anyu doktorin hep onu kimde bak. O gün ama bu itegal dir hatammat, bu tanka dir tavıllı bat. O anyu bu hünata karnavalına iti kemire ajanı yakuduk. O onu tü günlere ne anyuğum iti körüne hicim. Tanka kan ödöbülün anlının kini bara hıyda onlara onunla anyulara den bol. Gün bugün bolana, bugün bugün kepsetiğe bir higet tonhin. Ити тыл сол татында болдун бит билге тоогарастагын таңка диен тугу диен кепсетисти бит олгынан баранжа чопчу биги бири бүгүн бар эп бит бат холобара бу келенолор жон ол ону ытчака кайдак жердиякка холобара бу келенолор ытчаттар да болун онне хиги беретер чин чер жон эми хана хин арастар деп холобара биги маны чопчулан бир үрет ол үрөтер кинеге дутокту таарык бутун сөптү холобара кантан көрөк таак бини онна бу ватсапка бирде галбах Эйтэ кирэр. Сэп холовра. Сибите юуну каханыла бытый. Тан кага тапта хэк көхэп туо. Суй буттанга хуйлу буттанга хэ тогу хомуяныллары. Итинник брабалалары биһиги хуруяк тақ бутты холовра христианнар библиялахтар оттон мусульманнар караннахтар биһага хок буллады. Итинне болгомтаны манны урухана да ше холовра белелдек тил буллахына. Холовра бу курат
Bu kemlerge kehi serenden serbenen hıcak tahtiyen. Olabra ulaşan uyulganı kamsatar aydan kuyudan da kurdu kolabra. İdine kudu hıta. Dese bir yirmine eben etkime. Tuğusu beli akıtı iken. Tüyünü uanına kıhını haka kede bulur bulur gattın inye kudu görür hep. İnye kudu kebe inye kudu kudu tahtiminden ondan karana bir hegi karana baran tüyünüye bu kırığı kıhınıye betkelen turar diyen. Olihin Muğutu aydarba tüddaş çumputu hicerge toktuğullar. Bihi inyebit, bihini kören isten olur, karı kut kuddu koydular. Onan bollağına, bu kayağın dağına, karana kemine kehe muğutu çumpurlar. O da bari ayılgı tüye hatta. Bihi toğunda orulu harılı hicek takıtı. Orduk bu kolovura toksunyu hamı hüddak. Bihi gibi bitin ihillener kemmet. Hep olihin bollağına on yunu körü kehe muğutu kışçada hatı yakta. Kol kutuyan, utuyor uğutun körünen, Hepke ahan hınyanan. Toditek bu karana kem tımni kem inye kuttuk. Ol onu hüddak çumpu. Na ol hem valla bu hakacaklar netelde hüddak tuak diye. Tıyız kuttuk diye. O bile Stepan Igorovich dadaskine bir yata var. Mokotu inye kem diye. Kar nurala hıttakın, köl tumana hıttakın diye. Bihigi bu ayılığa bu tim bir bebek kuttuk. Kihi kuttuk. Onu kuttuk ki illahtık hıcakta. İllahtık olur vakta. Sen görümne hegece üçte huyagat bu etüde bülleri bugün kepsepte etüde büller bitin haydak diye dağıtıydı. Ben attım bu bugün kepsepte bitiger tarlalı bit baprostları barıldın alus septe öhter diye sanatım. Bihegi bu kolabor tanka etüde büllerin bu kini eter belirlerin da simvalların Бигэ бартын научный хабарнах үлэлэртэн көрөмүт үрэтэ сатыбыт. Бу он болана оголор ажаха үчүгэ дикылналар. Билиңи үрэнэр эдер чаттар. Ага, онда болана тэ интерьергилдер буллади. Интерьергендер сорок оттүгөр оттон эти толкуйдан да көрдөхөнө тыларга да болун, кайра эрге сколаларга да болун. Оголор бэлери мустаннар кимтен дагына ийгита хоо энникелерин өтө көрөнөр биргелен яктарын багаралар ди бу колобор этинникке болган эми колобор ол сарахтаактык сыйган хабын сарахтаах демин эдер эчети бем токпун серетини тердебин оннаттон токтен булырга кемге инне аналлах билгеттер денер баалар Şöydük hangarar, bu... Oluğu bir bit. Oluğu bir bit. O tuğ partiyanın kaydağ etiliyahtağın, kaydağ oğuluğuhtağın bir bit jönür gitar boğuluğuhtaradı. Onun kolobur bolağını bihigi. Bu manlık gınanın iminna bilgelen, manlık gınan onu seribiyden demet bihi olaq kolobur ürepepbit. Hep iki nauçnay kabanağ naukağa oluğur büt ülileri tutuhabıt. Onat da ki kolobur bilgin oskolalarga kultura naroda, narodov Respublikası Sahay Kudiyen uroktar çastara olu sağayaqtar. Onu vaktin bütün yutun kabanalıqa yedakka. Olgin otu ofsi bilginleri kurduk. Etiller. Onna otun kihi beyti bilgin körüyen bağırar örütün ha ulaqan bolar. Onu kolobur ehelek, ebelek, kırcağız, nastavnik tağ jönnör kolobur kinlerden bilgilerin söp. Vasili bugünkü iki törüt itağı bəppin kolobura kihi beytin beyti programmalanar kebi her getin. Bugün kapsa tip tümünen ağayak tılınan tugat yakın. Yata bu tümük tılbar bəyəm hanavın etiyemete. Bu bilgin ofsenan eti innine innikin ero öte kora hatır kor bile hatır ofsenan sıha eti tankaje tankajen sıha jam bolla ja tankajen bobata öde bir bobata öde bir bobata ketibit olaran
опсайынан ите иннинен көрәһен сакага һәбә һуктыһаны. Бе. Валентина Ивановна сөйбәбе һитнән. А мен булдана оттон де бу биге өбүгәләр бүтүгәстерин каяндагыны жоңго һәргәгә оттон сахаттан үтчәтәре бул батах улахан жон монар бүттәнәр бүтүрдә галбак булды. Олеген биге таңка киһәдерин ытыктак бут таңка каанга сүгүрүү таңка кан серебейдере оңнулара барды биленнәр лектәктер. Оннан бу аныгы кем сиренен һәм бер жон психологический көмәгә консультация сөйбәгән мәгънәдәләр. Оны бие кайыл кала жондор бут берилдер. Бүгүн кеп сети түмүгүн оттон мен аяктылдан түмүктүм. Бүгүн келем бастан турган ылжытта абкытыгар ханагытын хаяп бекетигер мактанабын. Оноттон бүгүн биге түмүккө келди бит таңка кан ыя ден билгелехини серебейдехини биттенини таңка дир сыга ден барой дебүккө келди бит оноттон көрөчүлөр мөйд дебит булуктарын се болгунан баран бу кемнерге чарасы экологиялык сүйөн турат ден онон серенен сербенен айылга бут ыя туян Торарым бәһетнән биге мәсәләнән сербенән бәйбе дә бутын тардынан сылҗар бытыгар җылы вакытак бүтән мин калабыр бит тус бәйем кимкә келдем онан боллана бүгенге бери мәһәнә бар күрәчләргә тухалак булып болынсак олы көйгәр боларга җылыгың керсәк кадир